USUNET vaw saituhpazy, samaw, chalai ta, he atanoh lai liana heta, na khizy vaw pha tu lei ta program eima khâ ta hawhta, eima vaw hmâ thei ta chhao pangiasa lei no ta, he la MSO President ta Secretary zy, USUNET nata zawpi zy a hawhna pachâ peimawh ta, he la USUNET sie pahlipa ta, khazia kha hnia lâta, MADC office picketing ama vaw hneina chôchâ liata, pahno thai leina zy a y hawhta pahnopa a châpa vâta, daihti zy miah pie kaw la, tahpa ta ama daihti a chadi cha miah hri ta he, zâlâ liata zy, daihti ruah zy miah vaw sai heih thei ta, a hmiatuh via lâta, USUNET nata Mara râh zawpi vâta, he la eima Secretary nata President, a lyna bie cha hlai. Hiahri lâta zy eima ngia ma lâta, hmia pahnosa kha kei ta tlai vaw hneipa vei cha sala, he la kha ei chachâ lâta a tao vei he, Puhpa Judson Ziaphatha châta, ano he MSO General Headquarters liata eima General Secretary châ haipa châta, he la kha liata pa he, Chaw Beikhochi Satlia châta, ano he khati ma lapinô zy hnei ta, ta he kha pahno ma leipi ta, ano he tahmâ MSO term sie hai liata President miah châ ngâ haipa châ. Hiahri lâ zy tlai vaw ngiapâ lai sala, kha MADC nata nama ryhna chôchâ lia khata, zawpi lâ khata, vârâh zy kha social media sie pahlie lia zy ta kha, hiahrina zy vaw tao ei ta, kha lia khata namo ta khâpa ma tao chheipa ta pahno chi ta, kha agreement nama taopa kha, a do leina a y tlâ ta nama pahno ma ta kha ba ngia chi ta he la, eima Secretary khata a thao via lâta, kha khu kha chy ta ba miah vaw chho tu sala pha khei ma. He hmiatua ta USUNET na zy, picketing eima hnei no tawhta, he namo he Mara media liata eima cha moh thei kaw chai chi ta, video coverage zy miah vaw tao kaw lymâ chi ta, nama hnohta MSO headquarters moh ta lyna bie cha reih hmeiseih pi ta, atahmâ ta na hiahrina kha hiahrina peimawh kawpa châ ta, letter of agreement eima tao tawhta cha, palôh tlâna vâ agreement, eima council nata MSO ta hnei pi ta, kha liata hmalatuhpa, eima ECM moderator nata hrialâhpa nata MTP nata eima chapi zy ei ta, kha liata, châ liata signature eima pie tawhta kha cha MSO headquarters hawhta chôta, eima a ryhna vâ kha palôh tlâ a chhi ta vâta taopa châ pi ta, chanaih ta keimo lâ tawhta cha eima nôpaw zy hnohta eima hawhna vâ zy, hlawpa tlao aw ta bie miah ma taina chi kha hawhta pachâ pi ta, keimo lâ tawhta cha palôh tlâ chhi kaw hra ta eima pahno. Ma châ ly kaw na, kha lia khata, zawpi lâta hiahrina nama vaw tao zy kha, eima vaw hiahri lai aw châ sala, he la eima President hnohta kha lia khata, kha picketing nama hnei no khata USUNET lâta pakyh eima vaw tao no khata, he eima bie tluna zy picketing zy eima pachhuah panohpa he, executive bie tluna châ, eima bie chhâna chô executive bie na châ aw kha, ta chi ta. Châ sala nama ryhna lia kha he la, zawpi lâ tawhta hiahrina zy ta keimo ta eima vaw lai chadai dai vaw hmô dai liata, kha lia khata nama executive ta châ khao lei ta he la, OB na, rakhapa pakha pano zy ta, a ryhna kha nama vaw taokhei hawhta vaw pahno pi ta, kha kha bie dopa châ ma. A ryhna he executive zydua ta na ma sign thai aw châ lei ta. Ta, miah nona liata cha kha a ryhna agreement ma tao kha, executive ta, executive kha da tlai ta ma tao. Executive ta kha leipa sakha ma tlâ vei. Chata cha executive meeting Mara zy khata na tao pi ta. Cha dei châ lei ta, kha agreement tao awpa khata na meeting zydua ta a reih, tahmâ ta reih haw khata na, a hlao thai awpa châ lei na ta keimo, he liata na u thei vei va, amo ta, a reih a ngia lei châ sala, elected na kha, keimo kha meeting na u pi ta. Ta keimo president chô rai ta na he, ma kha khi lei vei ma ta ta, ei viasa zy ta, ma kha khi lei kha ei hlei lei ta, na ta, executive lo châ thai ta, ta kha agreement na tu châ ta châ sala. Ma châ ly sa, zawpi lâ eima pahno awpa, he la nôpaw zy chai ta kha lia kha Rairahmpi hmo zy vaw châ ta, executive meeting zy vaw hnei para thaipa zy vaw châ lei ta, kha vâna khata he la chô, nôpaw viapa na OB na kha, vaw hmô pakhy ta na, kha bie tluna kha agreement kha, ma vaw, a ryhna kha vaw rakhei, tahpa kha he la president miah vaw chhyna vaw châ sala. Kha liata nama chhy liata point kha za pachhai lai sila, ahy kha ma ta rupa via ta kha na vaw chhy la, point kha tawhta kha tlâ za reih lai sila. Point kha lia khata kheihta ma RTI nama hiana kha, kha la ta ba, ba ngia chi ta, president kha chei khana na vaw chho ha ta, kha lia kha zydua ta reikhei ma lei pi ta he lai ama secretary kha na vaw chho hei sala. RTI nama hiana lia khata, a list kha nama hia chaipa kha châta kha appointment nama taopa na, 2020 tawhta 2021 tai kha nama hiapa châta, kha kha cha pie ma lei vei hawhta pahno pi ta kha kha, a dao tlyma. RTI he ei no lâta hry pi ta, pie leipa hawhta pahnopa kha cha ei kha Times of Maraland lia khata MSO GS ta pie ma lei hawhta Mara na ama vaw tah nahta, editor kha phone na ta, kha kha dia ma kha taihta ma source na le, keima bie rei hawhta vaw thei na ta ta na ta, ano ta kha kha chyhsa social media liata ei vaw hmôpa châta na ta ta, corrigendum ei vaw tao haw na ta ta, cha nahta kha kha a thaona châ na ta mission ta, RTI he council nata mia chhy khai ta, eima RTI hmiatuapa March tawhta he hmo he a lai chadai pi ta, March liata na thôh nota eima pangiapa he, na hrawh 15 April vâta vaw pua ta, cha liata chata chyhsa mano pahrawh 15 mo a vaw hlao ta, executive meeting liata phaw pi ta, executive meeting ta, mo hropa he daihti y leipa liata a ngiapa ama y hra ta eima pahno nahta, hia pathipa châ mawh sy ta hei pi ta, chata RTI cha, tari na hrawh thla 8 kô 2021 ta pangia hei pi ta he September na 1 pa lâta a chhyna hmô hei pi ta, cha liata chata mano pahrawh 19 vaw chai ta, social media liata zy ta RTI a chhyna MSO hry hry na hawhta ypa kha, MSO copy châ vei tahpa Mara zawpi zy miah nama pahno ta kho pi ta, MSO heta eima document zy he, hi zaw, tlâ zaw chakhy lei pi ta, confidential a thei chaina hawhta la, mo hawh aw vei ma chhao hra na cha nahta, thokha pahno thai leipa zy kha vaw y ei chi ta, MSO heta cha, kô 2020 tawhta 21 taihta bua khei pi ta, kha RTI viral ngâpa kha cha 19 tawhta 20 salu kha châ ta, cha nahta eima RTI copy he cha, pa viral sa pi confidential ta eima sa rei ta kei vaw rei kha. Kha social media lâta kha cha na, eima secretary ta châ vaw chhyna kha, vaw hmô pi ta nama kha keimo chhao vaw pahno lei pi ta, kha, cha khiahta cha kha, a point lâta eima za ngia ma la ta RTI chô chô liata kha chu ta za ngia vei tua sila, nama nama za hia hry liata kha tahmâ vaw mo liata mano pahrawh 19 hawhta kha za lâta kha, liata vaw pua, social media liata vaw pua liata kha cha, pahrawh 15 za châ ta. Kha nama RTI nama hia hry liata kha cha hawh khiahta cha, a first point pa la châ ta nama ryna first point liata kha za ngiapa lai sila. Kha liana khata, compensate nata râh ripa sports complex, râh vâta ripa, tahpa zy kha za y ta, kha list na kha nama cha pie liata kha ama hlaopa hra ma ta kha bai na chi ta mi châ tu la. List lia heta keimo lâ tawh chôta council lâ tawhta vaw pahlao lia heta compensate tlâ ta sila compensate official term lia chi leina deikua cha râh rina vâta sport complex padua nawpa nata solid waste management châta râh donate vâna zy chhao kha vaw pahlao ei ta, he hleikô ta PA to vice chairman co-terminus he PA ama chakai ti hra vei EM na zy ta kha chhao kha vaw pahlao ei ta, cha nahta kha na list kha RTI ma chhyna kha vaw pahlaopa kha. Kha ma la vâna kha, keimo chhao he la, kha la kei, kô a parao, hmiatu la vaw kô hei sila, kha chô cha kha RTI liata vaw hia hry la, keimo, sapa vaw liata ti tawh rei châ na khata, he la, sports complex chô cha kha vaw lai chadai hra pi ta, kha liata khata, kha hmo zy kha vaw y chipa châ ta, kha liata khata he la, solid waste management ta la zy kha cha vaw la ma lei lei ta, khi ra mi sa tla liata zy kha vaw châ ta, tahmâ cha vaw bai hei ta kô zy vaw sie lei ma ta, cha hawh khiahta cha, vaw tah hei sila kha, nama ryna lia point na lia khata, zawpi na bua chaipa kha tlâ za ta tua sila, a lapa ama y khiahta, tahpa kha za châ ta, kha kha nama picketing nama pachhuahpa na châpa kha cha, dâh leipa ta, advertisement zy papua leipa ta, council ta rai a la chei ngei na tahpa nama pahno pasia tawhta, picketing kha pachhuahpa nawpa nama châpa ta za la ta, kha lia a ryna liata, lapa ama y khiahta cha, za ta thlâh hei kha kha ma, a y zy cha kha kha, a y via ta kha ma ba mi châ chi kô la. Keima ta tlâ vaw chhi sim president za chhi kô vei hla na ta, y khiahta cha, tahpa khata chyhsa zydua miapa nao rai vâta miah tao ta, he liata ei vaw rei khopa la, MADC hnohta eima hiapa he, he liata date liata cha, tari na 2 August kô 2021 taihta, rai ama lapa, tahpa châ ta, he lia heta RTI lâ tawhta, miah ma chhyna keimo ta eima za demand lia kha cha, rai zydua eima za tah hei lia khata, picketing eima hnei na October thla, October na 20 president na khazie ma kha kha picketing ma thaona kha, pabie na kha, October no 21 tawhta picketing kha a thaopa châta, khataih rai ama lapa zy kha ei khiahta la bâ miah pahlaopa khai mu vei ma zy ta nai châta cha nai ta, he RTI agreement khô lâ liata va mo hropa rai lapa ama y khiahta cha tahpa kha châta cha nai ta RTI copy picketing pathao ha pi ta hia ma va châ khao lei ta, cha nai ta picketing kha eima hnei lia khata, he RTI liata a hlao leipa sawhkhâ rai list kha ama y khiahta cha âmo chô kha eima paopa khaina tahpa kha eima za reina va kha châ. Picketing nama hnei hlâta kha, council cha cha kha ta nama cha pachâna ta cha, kha picketing nama hnei kaw no chôta kha, rai lapa zy hnei kaw ta kha nama cha pangiasana hawh châta chata na rei cha khia. RTI eima achhyna pa he tari 2 August châta, August, September, August nata September, October thla châ lâ hnei châta kha thla thôh chô liata a y leipa na zydua chô kha a ypa awpa ta eima tahpa châ. Vaw pha sâna, zawpi zy pahno thai aw ta cha kha liata kha, social media lia zy, hiahrina kha vâ ro tlai vaw ei ta, he âmo kha cha MSO na hmâ vaw lana kha cha, RTI ama za hiana base tawhta kha hmâ vaw lapa châta, RTI kha August lia salu ta achhyna kha vaw hmô heih ta kha August nata, tahmâ October thla chhôh, likah liata, kha chhôh liata zy kha, council ta rai a lapa zy y hawhta ama pahnopa y khiahta cha tahpa kha a za châna châta he la eima secretary a vaw chhyna kha sia kaw ta, cha hawh khiahta cha he la, zawpi zy la hiahrina ama vaw taopa eima tao ma hlâta kha, ama ryna point kha za ngia lymâ tua sila, a point thôh lia khata, level 1, 2, 3 tahpa kha na zy kha, ama la chipa kha nama za pu khei khai haw za châta, kha liata kha Group D na kha, ama za nua via chai châta level 1, 2, 3 tahpa na kha cha Group D kha ama za châ via ro haw châta, kha liata kha council chhôh he, eima nôpaw na chhôh he, zawpi liata eima pahno aw cha, Group D hleikhô he cha, rai he a hro hro kha a la rum sa hra ta rai sôh kaw ta, Group D zy kha cha, mo ta sôh za phi chi ta sôh ma kha kha ta zy ma kha ama la na sana ta cha, zawpi liata ta, nata social media lia zy ta vâ ro kha, eima za hmô ta, châ hra ta zawpi liata eima pahno na sôh châta, kha lia khata nama za ry khei khai ha cha khiah kha cha, Group D na kha nama za pahno khei thai khai haw châta, nama agreement lia za lâ ta kha cha, cha hawh khiahta cha Group D na kha cha, council khata advertisement papua lei ta, khatino rai ta, a la thei thlâh haw ta na châ ma kha kha. President, na vaw chhi tua kaw la. Eima nôpaw na viapa chai ta CEM ta EM na he, hmeiseih ta cha confidence keimo ta eima pie thai aw cha. MSO tlyma MTP tlyma zawpi zy ta, cha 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 ta eima tah vâta ama kha political party chai ta, MC of, pha chai ma ta cha pi lei. Viapa chai ta tahmâ example ta keimo MSO, social media liata ama reih pahno ta MSO ma sie khiahta cha, MSO chi tu ni châ vei. President ta he liata na, elected OB, appointed OB, executive eina châ vei, zawpi ta ma sie khiah cha za, cha nai ta. Eima nôpaw na he, ama power, ama exercise of, eima pachâ hra ma cha. EM pakha châ hra ta na, ama term chhôh liata na, LDC pakha hmâta la thei lei awpa ta zawpi na ta, eima tao khiahta cha, a su thai hra vei. A ei ta ei lei kha cha kei no châ sa na, ta, cha hleikhô ta, agreement base ta kha cha, LDC tawhta chô la, eima tah cha. LDC and above, LDC tawhta chô la, sawhkhâ, open advertisement ta tao ta, sawhkhâ rai la awpa châ mawh sy ta kha cha ha. 4 KG liata, 4 KG sweeper zy khiahta châ vei, ma hmô châ vei, keimo zy ma hmô thei awpa châ pi. Cha, 4 KG he liata MR ta ma liata na, open advertisement tao ta na, kha no kha cha, hmeiseih ta cha eima nôpaw na he, a rakha vei chi eima pahno thai ra châta, ta, chi ta vaw bai pa hai sila. He social media liata nama hmô ta khata na, a question vaw raise pi ngiasa hra ta. Ta, eima nôpaw na he, MSO hmâ taopa, tahmâ ta zawpi zy hmâ ta, alyna bie reih pi ta, na di ku cha. Picketing vaw tao pi ta na, ahy zy ta ma miah a hao ei ta, a paphi bô vei. Warning ta miah vaw pi ta, miah vaw vaw ei ta. Personal ta miah vaw vaw ei ta, na di ku cha tin ta râh châ phi vei no cha kha cha keimo cha. He he pahno thai lei ta ta pi ta. Eima palôh kaw kaw ta châ pi lei, ahy a haona vâta châ pi lei ta. Kaw sie khei he pi ta, picketing kha, kaw patlô, kaw picketing kha, MSO ta eima demand pa, eima khopa kha nôpaw zy ta. Pachâ ei ta eima ECM eima nôpaw zy, ECM na, reih thai tlâh châ kaw ei ta. Ta, MSOP MTP zy, ta, negotiation agreement vaw tao pi ta. Agreement eima taopa, MADC pa he he awpa kha, ahy zy ta ma, ama hu kaw mi ta pa zy tai kha, hi, kei liata na hi hri kha zy ei thei vâ cha. Zawpi ta cha tao lymâ aw ta na, ministry, MADC ministry paru awpa ta. Khapa ama y khei ma, ama yna tahpa reithai châ vei. Ama y khei ma tahpa question he. No, chana ta CEM nata hria lâpa EM na he, MSO nata MTP nata eima chapi ta eima hria lâ thai awpa cha. Ama power nata function eima za hra awpa cha. Châ lei ta na he liata na MR thla kha thla no tai zy, CEM la thei lei sala, ei he no zo, keimo Marasaw, MADC hnei chi ta ma, nama CEM a power keimo u na, MR thla no, fourth grade nama ta la thei leipa CEM cha. Kha la, kha kha cha, vaw khoh pasana kha la chata, vaw pahno thai sila, he la daihti zy vaw chadi pa kha na kha kha cha eima palôh yna kha tlâ châ hra ta hmo dopa vaw châ ta, kha zy kha cha zawpi zy palôh lia eima chhi ta pha pahno liata kha, nathlie ta zy eima vaw thai aw châ sala. Kha lia khata sâkha he la ei za bai kha he cha, point thôh na lia khata za ngia tu sila kha, sawhkhâ rai a lapa na, na sy no, October na sy no hlâta, a lapa zydua kha, MADC ta MSO hnohta list a pie aw tahpa kha châ ta, kha kha tahmâ kha na cha pie ma vei. Cha dei khata na, MADC ta MSO hnohta pie aw tahpa cha, agreement liata na, picketing hlâta na pie aw tahpa tlâ vei, khati ta ma pie aw tahpa kha kha vaw he ri na, picketing agreement kha vaw tao khai he chi ta, tahmâ he ma cha pie ma ma kha kha. Na sy thôh na kha hlâta kha lia kha. Mi pie ma vei. Kha lia khata, sâkha he la, he ri na vaw tao kha na sy thôh na kha, tahmâ he na sy no ta na charu ma tlâ châ hai ta, picketing ama vaw hnei tawhta zy kha, hata hmiatua lia vaw châ ta tahmâ, hata, kha ba ba la kha, office lia zy kha file kaw sie khei na daihti kha y ta, kha lia kha RTI lia ma ta, ama châ chhuna kha, sia nô khai lei zy ma za y thei ngâ thei hra ta, kha lia khata kheihta ma, khata na sy thôh hlâta cha pie aw ta la lia khata, kheihta ma kha ama la chi zy kha, kheihta ma za backdate thei sala appointment vaw y chi zy kha, he la a chi chai lâta zy za pachâ sila, kha kha hmo y theipa châ ta eima nôpaw na zy, sia lei kaw na eima za tah châ lei ta, kha lia khata kheihta ma kha zy kha, kheihta ma nama tao aw, backdate appointment order zy vaw thla khai he sala, ta chu châ lia kha, ba ngia chi ta kheihta ma hmâ la ta nama chhuna kha mi chho tu kaw le. Hriahrina peimawh kawpa châ ta, kha na sy thôh na kha ta lia ta pabâ vâta ma pakha châ lia châ ra na kha cha keimo, a mutual understanding lia cha na sy thôh na kha hlâta, a list chô kha a hlaopa vâta tahpa kha vaw ra khang ta he, written châ ta cha hmo ta kha interpret tu rei khata, a vaw nano khai ti ta kha kha eima pahno awpa châ sala. Hmo sâkha bie nô awpa phaleipa, eima pahno vâta, bie na kaw chi ngei ta, eima mediator ta sala ry na mi tao tu vâta miam chhopa cha, council liata hmo y theipa cha, appointment tao tu vâ he CEM châ ta, chata executive secretary appoint tu authority, âmo pahno via chaina deikua cha, Mara lâ chhao ma sila. He, a pahnopa concerned minister zy ta ama tao leipa za kaw via la chhao kha, Mara liata, thlarau MR tahpa kha finance minister pupa Lalsawta na kha vâ rao tlai kha hmô ei ta, kha hawhpa lia khata, eima council liata, eima nôpawpa na zy ta ama pahno leipa zy he vâ rao ma y hra vâ ma ei tahpa rao padyna zy za hnei pi ta, chana ta, zâ hnia lâ khata order na hmô ma ma executive secretary ta order papua hata, department tao ta rai ma lapa zydua office waste tawh châ tlyma, kheihawhpa fund tawh rai châ sala MR châ tlyma, kheihawhpa ama tao rai list ano hnohta pangia awpa tahpa order zy kha vaw pua ta, kha lâ kha ly chi kawpa châ ta, chata hmo do leipa taona kyh liata, MSO he ACB tlyma, CBI tlyma, a keimo vâ he investigation a tao thei awpa authority hnei lei pi ta, hmo dopa abei chai sei ta no deikua la, eima limit, eima bie hneina vâ zy kha ma hnei châ lei keimo cha pressure group châ pi ta, chysapa ta a do leipa ta hmo taopa he, a tlua papua thei tu awpa chhao châ lei pi ta, zawpi bô khana lei chana deikua la, kha liata hmo to zydua za lai chadai thei tu aw ta kha la châ lei pi ta, Khazohpa chi hneituhpa sai châ pi ta, Krizyhpa châ pi ta, kha hawh liata hmo do leipa a tao khohpa ma y hlâ khiahta cha, kha lâ kha cha keimo pahno theipa châ kaw vei ta khai cha chhih châ sala. Vaw pha, vaw sia nô sa ta, châ cha eima council cha pahno pi ta, he la a chô la kei charei pi ta, kô thao ta hmô na he vaw châ khai lei ta, kei chô ta, pahnona kha ta, vâ rao tawhta, ei experience chipa châ ta media la he, vâ rao tlai he, kei vaw chakâ hra ta, eima râh hmahsie khang zy ta, council lia he, raihria vaw ru sa ta, hai lei ta ta cha, he la eima sôh na sôh vaw reithai kaw ei ta, keimo tlai chô vâ rao kha, râh buana chô châ zy, he, kyh nano kyh nano liata zy, rai vaw hria pi ta, RTI châ chi he cha council lia haw, la ru sa ta kei zy kha râh sâkha, khih tlâ pabua kha chaipa râh sâkha, kha dispute kha ma ta, ei nai thô la kha RTI kha, vaw hian ta, Ta kha na vaw di lei lymâ ta, a chhâna la kha executive secretary ta zy vaw tlô ta, ta kha chhâna la ta zy, a vaw sia nô khai tawhta zy miah di lei, miah di lei ta, a vaw sia nôpa la châ zy kha, RTI do ta zy kha eima vaw hnei theipa châ ta, kha kha MSO na chhao, kei chakâ rairuna zy zawpi cha, eima pahno khai thai aw vaw châ sala. He, president kha vaw hiahri tua sala. He, RTI na vaw hia châ vei he nâmo ta chhao, nâmo lia khâ ma zawpi la tawh zy ma, na kaw ta nama thei zy ma y ta pangiasa chi ta. He he khâ vâta he, council heta, kheihta ma, railana liata, a do leina pahnopa ta, nama pahno hnei ta ma, picketing zy he, RTI zy he, vaw pathao chi ta, kheihta ma he, RTI zy vaw hia chi ta, office picketing na vaw la pathao ta rai he bai chi ta, a thao via la tawh rai ta, mi vaw châ pakaw kaw tu le. Sawhkhâ rai, MADC heta sawhkhâ rai la ta pa, tha, kha thei pi ta. Cha cha, executive meeting na kha na, ahy zy ta chai ma pahno khao leipa ta, a di cha, tui vaw châ na cha president ta GS, vaw chai ta, keimo kha, cha cha ta, executive liata, pachia pi ta, RTI ta na council, nôpaw na staff ma la ta lei, kha zy ma hiahri vei ta, executive ta, thu ta, cha vaw pathlu na cha, keima, vaw chai ta keima na ta, president ta GS kha cha, keima kha ma kha vei na, meeting bi kha, tla, a la cha dai pi ta cha cha, pahno chi kha ta cha, March 30 ta, cha khai ta kaw si pi ta, tanoh ta picketing kha kaw tlô ta cha. He lô thai ta ma, he cha, RTI ta he tu si ta ta, president ta GS ta, cha ta pa ta na ki sa cha vei, cha lei ta. Ano di ku cha, RTI cha cha hawh ta, ta ro ta, eima GS ta, na kha pasan vâ tlyh ma, RTI ta he tu si, ta kha ta cha. He ta tha pi le. Nâma a rao ta na, he ta tha pi le. RTI he na vei le ta cha, bu na kha mu vei, na di ku cha, action ni kuan ta, moral ku cha, pin na cha sa ta. Kha kha, vaw châ ta, he la, agreement kha cha sa pali, tla sa ta, cha cha in chu kha cha thipa president, a vaw chhi chi haw ta, eima palôh, eima chin ta, pha pahno lia kha ta, y sala eima vaw ta, kha châ ta, cha cha he la, recruitment rules chu kha, za rei ba, chi kaw na ta kha chu kha cha, keimo ta kha kei rei thei chi ta, keimo kei tao thei chi kha châ lei lei ta. He la, Group D zy rakha zy kha cha, ta keimo la chhao, rakha kha eima za pahno thai kaw hra va za châ ta. He lei heta, eima secretary he, ano he, râh chakaona liata he, kei vaw chakâ kha la ti vaw châ ta college kiang kaw no ta, he office la, he râh châta hmo phaw lei cha office la hmo vaw bua khei ta zy he vaw thai kaw ta ti ta kei chhao ta, ei tlu leina kaw hluhpi ta. He lei heta eima râh MDC he na hmô ta, MSO secretary na châ la ta cha vaw hiahri tua rai sala, eima council he, Mara châ, Mara saw châ thaipa zy tlâ ta a pahniehna tlâ a châ ta pahno ma, tahmâ eima râh liata council liata, thaisopa hluhpi a ngia thei leipa zy he, Mara lâta zy, thokha sa ngiapa zy kha hluhpi y kaw hra ta, eima council heta a do kaw ta he, raihria hawhpa, raihria, railana chôchâ liata, siekhei ma ta kha ba, ngiachhie ta, ba mi châ kaw tu le. He, hmia lâ via bie, nôpaw va hnam rei ti cha. Eima saw châ thai via he Mara lâ ngia sala, ba ta achuna liata, a thatlô lei via he council lâ ngia sa ta kha bie kha rei tu ei ta. Ano deikua hmo he a kaw thla kaw ta, eima council liata thai leipa na sai ma ngia la kei ta cha, council no ha he lei thei awpa dua hmo châ ta, eima nôpaw na saduthlina kha, saduthlina pha kawpa châ no ta, khizaw za hmo kaw sie lymâ ta, châ thaipa kaw hlu lymâ pi ta. Atahmâ nota eima council, MADC term siekhei ngâpa he, reithai tlâ ama châna kaw vaw pathao tua sala tahmâ he, dâh hluhpi miah taopa ei ta term chhôh eima CEM chhôh liata, he 113 viana lâta sila khata, LDC tawhta a chô la service rules he, ama ngia thei nawpa dâh zy, ama service nawpa dâh kha, sawhkhâ ta kaw gazette ta, official chho chi ta cha September thla thôh lâ kha, a pua hawhta, thâ vaw thei pi ta, atahmâ he council ta fix ta he, eima bua kheipa na term, a hneipa na fix hawhpa na, rai ama la nawpa dâh he, Mara liata pangia ngâ heih ta, thlai ta vaw pua heih aw ta pahno pi ta, Council liata cha regularize leipa na ma ta, khazia ma ama ngia dei thlalôh vei ma ta kei ta cha, Mara lâ cha regularization he ru ngasa ta kô 20 ma service tao ma ta ei leipa hluhpi ta, eima council lia deikua cha, khokheituh hnei châta cha promotion liata na a chhi chaipa promotion hmô ngâ vei ei, regularization liata chatli chaipa hmô ngâ vei ei, khâpa châna deikua la, eima council he eima khokhei leina zy cha hluhpi hra sala, eima nôpawna zy chôta ama theina zydua papua ei ta, dâh tao lâ châta tahmâ ta MADC pupa N Zakhaiṭâm he, vârâh tlai hma la hrei ta, atahmâ nota zawpi zy ta pahno thai hra vei sila, khati ma la, eima alyna bie ama hnohta eima hlâ ta pangiasa ta, khokhei leina vâ advertisement hawhta ama tao leipa lia deikua cha pei ta ta, eima nôpaw heta ano liata ama biehnei awpa he Mara saw châna lâ tawhta, he na MSO chhituh châna lâ tawhta, Mara lia hmahta biehnei pu, ama protocol lia order of precedence lia hmahta thapasatuh chaipa pakha châ pi ta, ano deikua la, he, a chu haipa zy ta equal opportunity council lia heta, tao vaw eima hnei hra ta pahno nawpa, he a châ thaipa post eima tah viapa level 4 chô la he cha, open advertisement ta tao ei sala he heta, cha a chu haipa lia chôta a zawna pha viapa, a tlôkhei aw ta pangiasa vâta na MSO heta, council he mo pathli ngâ hlâna, atahmâ ta dei châ lei ta, noh hro lia hy rai saw khai sala, mo do lei vei khiahta la MSO heta, riahpha kaw ta kei chakâ lymâ ta khei vaw reipa châ sala. Ma châ lei kaw na, he President, sâkha a châna ta hiahri na, ei vaw tao khao kaw he cha, he nama, nama kaw lana rakha tawh khata, thokha cha Mara rai zy thlai ta ama vaw pabâ ha, tahpa zy kha vaw y ta, kha kha, kheihta ma nama hmô ta kha zy kha nama pahnona action he, council ta he, la kaw hra na, tahpa kha biethâ zy vaw y ta, kha kha bie dopa cha ma bâ ngiachhie ta, mei châ kaw tu lei nama pahno khei ma tahpa kha. Kha termination kha, staff pabâ nawpa order kha, keima chô miah vaw pie tlai hra ei ta. Cha cha, he zy cha, MSO na zawzy ta châ tahpa kha, zawpi zy ta miah pahno vaw kha kaw ta. Keima ta kha pressure kha tao lei sila, eima nôpaw ta pabâ ta pangiasa chi lei ta. Nai ta, thipa ta chu ta zy kaw sila, bie sâkha ngâ la ta, tanoh ta hmâ tao vei he, he zy ma huna châ vei. Staff ma pabâ vei ma huna châ vei, ministry ma pabâ vei ma, ministry ma huna châ vei, eima team ta râh châta eima theina kha ta, pai ma la tlâ châ tahpa kha zawpi zy miah pahno awpa kha kaw. Tlâ châ sa. Alypa châ sana he tanoh liata, zawpi lâ zy ta kha ama ryna lia pahno thai lei zy, y zy kha he la ma, miah ma chhu thai kaw ta pahno ta, tlao miah vaw chhu thai tu ta keima châ kha vaw buapa kaw ta, he la ei phone lei record ei vaw tao vâ kha, tanoh phone hro ei vaw chei lei nai, record no microphone vaw patu no ta vaw hmâ ta châ sala, ei memorize na rakha liata hiahri kha vaw tao ei ta, na chhu dai kha zawpi zy cha, sawta nama vaw sai thai vei, nama vaw nathlie thai châ sala, kha kha siano kaw ta pahno pi ta keimo lâ ta saw, ama chô liata lyna bie vaw hlâ hmeiseih pi ta, MSO na zy hmâ la vâta Mara saw châ thai zy châta, council liata zy su kaw y vei lymâ zy lô ta, cha hawh zy ma cha pachâ ta, eima thapaw sa ta, hawsaw zy chhao pi ta, aly sa pi ta, he hawhta râh châta kei chakâ châ pahnopa, eima râh châ thaipa zy, he la kha tahmâ châ thaipa Mara râh liata heta BA, MA tahpa hluhpi zy kaw y bâ pi ta, hawh zy ma y hlâ no ta, châ thai leipa zy tlâ châta sila, kha hawhta council lia zy, vârâh a ngia vei ma za y, ha ta kha cha eima council zy chhao, a sizy, a do thai khao leipa ta, supia thai khao leipa ta, kha zy pahno ta MSO na ta zy, ma vaw la mai ta, kha hawhta, kha châ lymâ châ khiah cha council ta chhao advertisement vaw papua ta, rai zy vaw la lymâ châ khiah ta cha, eima council zy chhao he, a baona tlâ, chhôhkha châta hlâ, chhôhkha MADC châ khao leipa ta, Mara râh MADC a kaw châ thei bâ na ta kha, eima kaw hno beiseih ta, hawsaw tlâ tawhta chhao a châna tahpa kha, eima vaw palâsapa hrapa châ, mi la daihti nama sie lymâ no liata khokhei sa chaipa cha hlâ pi ta, tawhta râh châta kei nama chakâ liata zy, Mara râh zawpi zy, thapathyuna ta thlalôhna chhao, pasyupalihna chhao, nama dao lymâ awpa ta khokheina sa chaipa cha hlâ pi ta MSO election kaw y awpa liata chhao, nama tlô hei chi ngia aw ta, khokheina sa chaipa eima cha hlâ, eima châ lymâ sa.